Malo nei sauninga ono le afio mai o le tupu o tupu ma le ali o ali o matango fie foi nei sauninga i le la le leo tato tinale nei tai ao amene Yehova Shama Yehova Nisi wa le tuua tato e le atua ona o lona alofa tunoa o le mea le tato te oli oli ai o le mea le tato te fia fia ai o le mea foi le tato te sisiva i le nei tai ao Fafia fia tato atua. Come on, team. Yehova Shama Eteletua Yehova Saloma Leatua lo filemu Yehova Nisi Leatua lo mano malo I want my Lord. Shama, Yehova Shama, Eteletua. Yehova Saloma, Leatua lo filemu. Yehova Nisi, Leatua lo mano malo. Say, whoa, my Lord. Yehovah Irai, nae haumai. Whoa, la mamanuia. Iletele ono alofa. Yehovah singenu. Leatu aloha mioto. Olo mali, ole wasa olo toa imato. Yehovah Rohi, lo ole mamoe. Yehovah Adonai, leatua lo ali. Yehovah Elohim, leatua na fofoina. Al Shaddai, vafetzai romanuia. Yehovah Rohi, lo ole mamoe. Yehovah Adonai, leatua lo ali. Yehovah Elohim,
Tele olo walofa Leo masikenu Le atuala uami otonu Olo maniu Ole wasa olo so aimato Olo maniu Ole wasa olo so aimato Olo Te manuia la society na le nei tai au. Te le ngaluenga o tatou tina ua whaitono le tatou ngaluenga, tatou ainga. I whawhitai e le loto i le atua le nei tai au. Ia, o te talitonu, o tina, o aso sa tina, o aso siva. Amene. A Sofia fia la tatou tu la ila usuma ya se pese vabe tatou te sisi vai ma fa fia tatou atua ai le ave le tatou tau langa le nei tai awa mene te wala awa tai le awa mai fa ano tatou tu la ile nei tai awa me te sima mai pese mai so ata mo yesu mai fa tai le atua lona la me ina tatou o te Ile matautia o asa o manava o olanga e matautia yo e o fofo yo ia o se ile matautia o asa o manava o olanga e matautia yo e o fofo yo ia no sao elevado ile mesa no sia ia wele polisa ea tu ile mauna oya levina aleluya la peselea ia somana
Hallelujah. Hallelujah. E se na mata mo fio le fana wa Yesu le nei tae au. Ia le ali. O tātou o mai le nei tae au. Tātou te whaalata lata i lo tātou watua. Amen. Fa mai wa sau wa su mai le nei tae au. O oe o le tangata manuia. O oe o le tangata manu mahalo. O oe o le tangata fong. Amen. Mai la. O le tangata manuia. E fia e bibi. E le tau whai atu e bibi. Ua i loa lana pi inga mo le atua li nei tae au. Pa mai ele mana o ale atua se mea. E mana o ia te oe. E fia nofo te tonu ia te oe. Ina ia mātua le lei oe maia. Amene. Amene. Pa mai se mea na manuia i lo loto. O le whai ngā taulanga o le tala masani fa mai na manuia lo loto fa mai o a pelu o le leo mamoe a o kaino o le ngalue whanua ia ai whai mai o le tangata manuia fia bibi fa mai na i loe a pelu le lima o le o manuia amene fa mai wa se sila mai ona fofonga wa sila mai ma fa manuia mai fa mai o le ulua itama o le mea fau, o mea manongi, o mea matangofie, fa mai ua ia fusi ma faa le fata, ma abati o ila na taulanga ia te ia. Kaino, ai se awa e fa uai. Pe ana ele lei, e tai maua fo ile manuia ma ia abe. Amen, fa mai o lo sauli nei tae au. O oe o le tangata manuia. Awa le abe wha ua lau ki inga. Awa nei whai tau wana whai. Awa nei whai lau ki inga le nei tae au. Se abenga ma mafa. Amen, afe mai wa sau o oe o le tangata fong. O oe o le tangata manumalo. Fa mai e te alanga atu ia te ia. Hallelujah, fa mai whai lau ki inga le nei tae au. E pei o le nā pegi se furu ono manoa e te alanga atu. E te pese atu ia te ia. E te bibi atu ma whaafia i lo matua le nei tae au. Mai mai e sila mai. E whaalongo mai lau vi inga le nei tae au. Hala makokoia la mamasia. Hallelujah. Glory. Hallelujah, Lord. Whaafitai lo mātou matua. O le atua malosi. O le atua matautia. O Iova i rai. O le atua whaamawhana whananga. E moni o mātou o mai le nei tae au. Mātou no mātou o tangata. Mātou te manuia mai lo nipa. Hallelujah. O mātou mai se o mātou fia. Ma wha fia. O ma mātou alanga lo ni inga. Hallelujah. Glory. Hallelujah, Lord. Te tala tu lo loto ia te ele nei tae au. Ola vina ia whai mea mau taulanga. Taulanga whamanu, taulanga
Le mana lang famalolo ngay payatso paifo bayane e famalolo iola to tinga famai se o e fama fana ie olo to fanolo ai au mai alo manuia le nei tai ao Yesu ma to te pepesi tu ai ma to fia ia toi wa ma to te tono ma to tana so wa umana familia Yesu talo ma to roto e fa fio ai oile nei tai ao ina ia fa manuia o ma to roto ia te oilo ma to walio Yesu Keriso e ala tuai lo ma to vinga Langar fana wale tua amene. Amene. Ya la tu watu leva noa tasa pese Pastor Miriama oli ile ali. Pa mole lava malauting. Alu la yotina wa uman fa fo ila vi inga. Alu la yetina. Alu le siva pa fa taya tama le ala lo wofu malauting le taya. Oli oli ama bibi e fama oni olo na lofa tulo au asili oli oli ele ali oli ama bibi e fama oni olo na lofa tulo au asili fa palena ole mama male manale paia Fa
potsupule awa oitsama. Oli oli, Eli Oli oli, le ali iolo umalosi. Oli oli, Eli Oli oli, le ali iolo umalosi. Ioma oeo sapa otsa, fava vaolo walova. Ofile lele yolo wana, mahera mayale saulo toma. Ioma oeo sapa otsa, fava vaolo walova. Ofile lele yolo wana, mahera mayale saulo toma. Oe ole afima ama ai kukula oe sili ansu ilo olega. Se pulu pulu ile masapo fie fada maulava. Oe ole afima ama ai kukula oe sili ansu ilo olega. Se pulu pulu ile masapo fie fada maulava. Walala mai lalo. Tai. Hallelujah. Ya malo wale fia. Moni lava tātou o tangata manuia. Tātou te se siva fia fo. Amen. Awane ngalo le atua. Iso se taimi. Hallelujah. Ya pata alofa atu le nei tai au. Yo tātou mātua le fale. Dad, my mom, soi fua manuia ia te o lua mātua peli. Ai me se foi o tau sunga. Tātou whaatase ai foi ma le sunga ia lua manu vai lene. Ia le taitai ia Samoa soi fua manuia lua manu vai. Ai me se foi ia sunga i whawhiangainga mo tau whalitua. Le mamalu, ma le lautelo le kālesia i tamā, ma tina mātutua. Lo tau tāpo inga. Ai me se foi o se mo whai na ulu whale nei tai au. Tātou whai tāpo inga whaatasi le nei tai au. Manisi foi o mo whai ona mai moa mai. Soi fua manuia le nei tai au. Tanu ai, avea ia we whai masoi o si o mātou tina pele, mam lupe alo alii. O te whafonga ina ai le tātou polo kalami le nei tai au. O le nei tai au, o le aso fia. Amene. Ele ava noa watu ina atu. Yo tātou tina mātutua. E te tū lai mai ilunga. E whai fo isau mo li mau na le lua minute. O tātou e fitu tātou song. Umali tina. Le la mua mai. O na so o lea la tatala ina i tātou. E le whaafifianga po le whaevengelia ma li Central One. Central One. Ia le ali. Le Central One. O leo o lo whapenanga nga lua ina e le sunga ia pasta le li whanobaa. Ia mali whalitua. Ia sābaa.
Ia o se whaafifianga maua e nei tae au. Ia, amene. Ia, e tu watu lea manoa. Ia, o ai e fia tula i meilunga. Ia, o tau tina mātutua. O ai fo i se, o sauli nei tae au tina. O avea oi mama alofa alo alongia. Ia, e tu watu fo i lea manoa. Ia, te oi, ai manatua, ta ilua minuti. Whaafitai. Oi, whaafitai lama Pastor Miriam ma le team. Ia bi ia le li ia le ngalga mai se pati mo le team le nei tae au whaafitai tele lava. Ia bi ia le ali. Amene ia tu watu le avanoa. Ile nei tae au. Ese le tau au le lei. Ese le tau au le lei le nei tae au tina. Tina. O nai tau mate mai ama tau tu lei po ila tu mai lunga. Amene. Awana ingalo tina. Ngal whamanatu wa. Angole le ise si o tu mai lunga. O mea umanai a te oi. Ai sili atu a lo tau ngata. Amene. Ai sili atu a lo tau ngata. Ia a fio mai loa. Ia wa maua loa wanoa. Ile nei taimi. Ia mai se pati. Sauni mai le Central One. Whaamolmole. Ama tina matua le paia ma le mamalu le fio le aingo le atua nei tae au e mese alon whanau. Whaatalo whaatu, a whelo e atu. Manuia malo soi fualau le lei. Malo le tautua le atua. Whawhetai. Matanga o fie mea uma le alofa ma leanga le atua. Whawhetai fo iwa. Ma whaionu au tutula i atu i nei tae au. O ia au tutula i atu i atu luma. E whawhetai mo le avanoa. Te whawhitai i le atua o ne o lana tau senga ma lana poipoinga i atia. Ne ia sue tele u fōa i ne hui o toi au lia mai ne ia sao tina i e meise fō i le malu tina ma ola i ne whila nei. Whawhitai le atua i le matanga o whio o nanga luenga le lei i whai moa au le atua lo matau tama. Awa o le fōi wa au toi o sao le nei atu nu. Ono le lei o le atua. O te fia la e whamanatu le upule i tono la whiang paia wangale a te upule tusia ai. A le whapea le whaitau ina. E fia lava o ia Iova. O na whaia le Iova mea sili mo. Oe amene. O leo ke fia la kauloko le whaikaunga o lau kei role kua wangalo ia kia. Ia le li. Whawhitai mo neia manoa maa neia. Manoa maa le au maua neia manoa. O mai le atua mo tātou a, whiwhia le atua mana ia whalonglongo atu i le taino le tatawi inga ni tae. Whai ngā tau langa, kaina mga pela a, o le nei whaila tae au, le usawe, a wela tau langa le atua, a wao o te sawi nei, a wela tau langa i sa amoa i sio ma te watu. A le usau tae au nei, a wela tau langa le atua, o tulua, vi ia le atua. Pamalulu atu. Wangalulu fatalo fataitai o se matou. Malo sai fua manuia lua manua. Fatalo fatilo sunga. Manuia lea se tina wale au maltina la inga. Malo sai fua la lea te oe. O te whawhitai lawa lea tua mo mea mana. Ia wapa ai o mata tono le malo sai fua wale lei. Malo le ngalului a te o tau whale tua au le lei. Toi ina mati a kone mo la tau whale tua ma lo le ngalului. Ma nei ma matango fia mea umoi. I o tau ngaluenga ia e maisa. Wafoi ata tau fia le atu. Fia e ngai mea uma tatou te whaia. Nei umi sau taimi.
O le pesela te whiau whina te whapea. Ma le tusi a luka. Luka mua mua. Vivi ilo uloto i le ali. Oli oli loa mama i le atua lo whaola. Awa ua sila oia i lana au na. Ua wha maua la loina. Ia vi ia le atua whawhitai mo lo ua wanua. Ono le swafa Yesu. Amen. Ia, o le taimi le nei, tu atu le awanoa i le whawhiwhianga le Central One, a whaiwa tau sauni, sawia. Central One, o langona mai o tau leo tau taimi Central One. A whai o tau sauni mai nisi tangai. Wha mai a mai lunga i. Ia, bo o le tau taimi Central One, bo o le tau taimi sawia. Mai se pati, Marisol, Central One. E sere au le leo Pastor Miriama. Mi ia le ali. Ia e me se foi le sunga ia ngal malmana o lo pizzo i luma. Mi ia le ali ma lo soifua tina le lei. Haleluia, vi ia Yesu. E se whanga solo mai pia nei tina au li leie. Haleluia. Ia e mua na whawhiloa e mātua le whale, mātua le LEM. Ia e meise fo i lewa sengo whaiwhi au mo la so whaisua. Ia le au sina tato e ka le sia e le ngata i lea. Sengo tai. Ia malo le tatou e kalesia nei tai au. Ia tai tonu o le Central Zone 1 nei. Ia o loo tai ia po e le wharitua. Ia sa, ia le ngata fo i lele tina malo ia Miriama. Ia o le amatu tau mawhai atu ini. Se ai te mastasi, ia o le matou Siva Savali, ia ma le matou si vai fa fia Yesu ia matato oli mai ia vi ia Yesu nei tai au patai. Haleluia. Sauni le sonea, sauni mai tua le South One. A umalea, sauni mai tua le South One. South One, sauni mai. Central One, sauni.
Mai se pati. Whaafitai tele lava Central One. Vi ia lea mai se pati. Pati fia le nei tae au. Hallelujah. Mātango fia ia. Ona vi inga le nei tae au. Ia e mei se foi. Ia o le upu foi whaamalosi tā lai mai foi mo i tātou. Amene. Hallelujah. Sauni mai lisi son malosi lea. O le South One. O le son le nei o lo taita ia le sunga ia tausanga fou. Pasta tausanga fou. Ia malfalitua ia fitina. O lisi son tele lea ma lisi son malosi lea. E matua malosi lea. Amene. Talofa Maola family. Ya Manuela Santina, ya ele ai se toi fatalofa o umatu ona fatalofa atu na vaenga mo lea. Ai ole a faile matu siva. E lua matu siva. Tina sa fuan ya sava vali mai loa. Happy Mother's Day, Mom. Taya dad lau tatalo mo tina ole maola. Ya. A fai fo ia tele o siva le nei aso. Ia. Tatalo mai mole au siva. Hallelujah. Love you all in Jesus' name. Amen. Ai se pati le na. Hallelujah. Ese le matango fie. Manai ale. Mata ata. Yep.
ngalue male fia fia lo ua lo famo oia le uma lo matango fiepe o le asoa e o le la male masina o au ngalue na e via ile atua o Yehova o au ngalue na e via ile atua o Yehova. Sauni ni sisiva. Ata fia. Ole mea mabe. E ala langa me uma na faya. Ele tua tasi maile amatanga. Mai se patina whaafitai te le lava le South Zone 1. Ia, molito ai te ma le nei tai au vi ia le ali. Ia, le taimi le nei, e tu atu le avanoa mo se tātou whaasoa tasi le nei tai au. Ia, o na saoni mai leo le Central 2. Ia, ma le South 2. Lua soni ala au mai taimi nei. Uma le whaasoa, o na so'o le ma le Central 2. Ia, o na saua i le tua ma le South 2. Manuia lau whaalongolongo le nei tae au e ala le whaasoa. Le lele ali. Taimi uma. Atai. Di ia le tua e mua lava no whaftaia e nei tae au. Mama tina al fami. Dad mama. Menua lava le. Nei tae au phone vai atu. Tangi fia mai nei tae au. Ia le tua.
Tātou te whawhitai ai lau nā lofa. Whawhitai a fōi. Nau au na mai Samoa. Tātou mā futai fōi nei tae au. Whawhitai le tua wa mō fōi nei ato tina. Tātou te whaitina whaataseri nei tau tanga. Ia le tua. Ta pena fōi la whawhitai. Au nā le tua mō la tau whale tua. Ia le tua. Mai te lava le mamalu. Nal paia o te tono le kalesia maola. Whawhitai le alofa o le tua. Le tau launga. Nā la tau whawhitai le alofa o le tua. Wau, nei tau tanga. Whapea e lo wanga ngai. Whamanu atu le ali. Le ali ia lo watua. Mutuati li tiri lava oi. O fu oi le li inga. Ma le mata mo fie le nei tai au. Ia le tua. Te whawhitai le alofa o le tua. O au lea. O te whawhitai nei aso e tele, ma nei tau sanga e tele. O au dia. O au, e ato nei lo val se fulu ma le iwa, se sanga le nei. O te whawhitai ai ma o di le tua. Ele alofa malanga le. Uwa ai mai e te ro maloti. Tina maloti. Ai vangana na o vai. E ui la mai no vai. Ai o te maloti o te tavali. Le mawhai ona o nwofo le fale te tavali fafo maloti. Ia o mawai le tino malolo ini. O ale nei tai au. Tai au uma ia tai le mawhai na ngalo. Le mawhai na ngalo ia. Tau le loto. Mai se lava le matu matanga. Tamam. Whawhitai ai le alofo le tua. Le ai te me whale tonu le atea. Tala alfo mai le se whale tonu moa. Ai o te whawhitai ai le tua. Tiri lava lona lele. Vai tiri lona alofa mo i tātou lana whanau. Tau whawhitai le. Vai telefoi nā alofia o mai. Te vi inga le tua. Whawhitai ono Yesu. Alo whātai. Mai se pati whātai. Ni tina le tai au mo le leo fo. Ia, tātou whaalongolongo le whamanuia ina o lona loto le nei tai au. Sa uni, o le song le nei o le Central 2. O lo whapena ana tai le sunga ia Pastor Tupe Chenbeu. Ma le whaletua ia alofa Chenbeu. O lese lea song le ese le matautia le mahalosi. A o le saa foi. Ai whapea o le whaletua o ia le na nota ina le pese le nei. Whawhitai whaia ea. Ia, mō mōna o whātalo whātu tatou a inga pere le nei tai au, tai fo i mō mātua, pēn mam, e mai se fo i au nā lea tua, whātai fo i lea tua o tatou, whai ta sati nāma tunga ia lua manu lene. Ia e mai se fo i a tangata mātua, ia lea li, ia e mai se fo i e kāle sia umama se uso o asiasi mai nei tai au, ia whaamanuia te lele li ia te oe manau asiasinga, o na ore suafa o Yesu. Amen. Amen. Mata ata. Amen. So mai luma peta. Amen.
Sauni. Come on. My soul doth magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. My soul doth magnify, and my spirit. Come on, clap real big. Even death could not hold. Even in the grave, He is Lord. Even death could not hold. Even in the grave, He is Lord. Yeah. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has done for me. Well, I feel like running, skipping, praise the Lord for what He has set my. I feel like skipping, praise the Lord for what He has done. Hey, stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Come on, say it with me. Stop, stop, and let me tell you. Oh, yes, stop, stop. What the Lord has. Oh, yes, He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Hey, come on, clap. Here we go. It's raining all around me. I can feel it. It's a lot of rain. Right on, Jesus. Please send more rain until we are wet, until we are soaked. It's the latter rain. It's raining all around me. I can feel it. It's a lot of rain. Right on, Jesus. Please send more rain until we are wet. We're gonna sing it again. It's raining. It's all around. I can feel it. It's a lot of rain. Right on, Jesus. Please send more rain until we are wet, until we are soaked, until we are wet, till we are wet, soak, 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 wet, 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 soak, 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 wet, wet,
matangofie e moni lava o mea o tanga i o tanga mai saina. Whamanunu atu mam. E le whai atu a se sio mai se sio whape. A whai matoa ngā mea na to lima. A le uwai atu tu muftai mai pati mo le sento tu. Le pati mo le sento tu ia le ali. Ia, o le taime le nei, sa uni mai le South Zone 2. Pātai vi ia le ali, mea malava, ia walo na vi ingo le nei aso. Amene. I o tātou loa whaafia ia te. Ia sa uni mai le South Zone 2. Uma le South Zone 2, o na tuatu leo le awa noe tasi mo se tina. E fia sau noa le nei tai au. O na so mai leo le West Zone 2, ma le West 1. West 2, ma le West 1. Uma loa lea, tasi te tangata e sau lunga po le tina. Ia o na so mai lea, ma le West 2, ma le West 1. Ia vi ia le ali il nei tai au fo. Whawhailoa ai atu. I mātua o le whale. Mātua whale anganga ia mama dad. Kuki malupe alo lii. Whapea tai o Samoa o tatou mafuta whatasi. I le nei tai au fo. Le sunga ia lo manuai. Masuinga mali. Whaftai lau tau talo. Le pa iam. O au sa le vi ma o tau fatua. Whaapea le mamalu o tamā matina matutua. O mawhai o na mātou whataunu uina nei aso o no la o tau talo. Whaaftai lo o tau lau whonga fia. O mātou fia ai fo. Te manatua le tala i le Filipi e wha lo na whai upo esfun ma le tolu e whaapea. O te mawhaia mea uma, i le whata sima, i le whaamalo simai, o Iesu Keriso, i atea. Wala no mawhai no o tūlai ne tai au, o no Iesu. Amene. Le ai a masesi, o te malosi ai. Nā le upu lava le atua, mai nei o tātou mātua, mai le vasenga o le au whainga luenga, o o avea matai so se department ale ali o ngā sā o ti akono lewa mwhai e no malos vi ia le ali al nei tūla whai au masui o le matau soun ia o lo ngā lue ai le sunga il whawhiangai ngai a unasa pati se ula ma le whaletua ia lo sana se ula. E iai fo e mātou tina tō ina ma ti a kono. O i mātou wia. O le a mātou whawhia nei taia. Usi lau whawhonga. A le a sauni mai le sautu. I le suafa man malo Yesu. Amene ma amene. Praise, praise, is what
Siva mai o sana. Ata mai. Amene. Mai se pati. Ma se pati.
Whawhitai te le lava lau sunga pati, unasa malwhaletua. Ia mo le siva mātango fio le nei tae au. Taimi nei o le awa noa, tu ina atu le tina. O na sauni mai lea o le West 2, ma le West 1. Nā le whali. Sunga i ali whaiwhi au ma o lātou whaletua. Sunga i ti a kono ma o lātou whaletua. Malu ese le ekalesia i le nei aso. Wa unofo atua. Awa le mawhai a ngā e alo uloto te sau e whaisa o whawhitai. Talu ai, a whai e whaulau tō sisila ia te au. O le ulua e aso sao tinale nei wa mawhaina o asai nei. Ia wai, ese le tūna o iai, ia le o sau e mafuta mai le sunga le li whiwhi au ia o wasa malwhaletua. Ia wala iona o tūla i atu, ma o au la le tina o whiwhi au. Ia, mai o la whawhitai, o wawa ai atu le pepese mai ala o vaenga lea. O fia pese ai fo i e moli la whawhitai le atua. Ia la whaila o pese. Wa whaafetai, wa mali e mata e vai, wa tasila ma o e Yesu le keriso, ilo une fa moe moe, wa whaafetai, wa mali e mata e vai, wa tasila ba o e Yesu le keriso, ilo ne fa moe moe. Ora whawhitaina, leise me lilo le sile whanga le atua le tangata. Lo na alofa ma lo na ngalelei. Na o tau nuu mai ai i whea ngai a o mamai nei vai tau le tau tanga. Ai te whawhetai le atua, tana tau simpui pui ma leo leo i lo ola, wālai ona o tūlai le nei aso. Ia la whaila upese e whaatele ina ai le vi inga o le atua. Amene. Ta silo tato wala. O le ala i le langi, tasilo tato wala, o Yesu e to atasi, ua ia tongi ola, tatala le fai tutoa, o Yesu la valo tato faola tanga tasilo tato wala. Tasilo tato wala, o le ala i le langi. Tasilo tato wala, o Yesu e to atasi, ua ia tongi ola, tatala le fai tutoa, o Yesu la valo tato faola tangata silo tato wala. Pala au leo tele, la unga pepese, tau atu i tangata, o Yesu o le ala, tato nolo a inga, a o la tama, o Yesu la balota tau faola tangata silo tato wala. O Yesu la balota tau faola tangata silo tato wala. Ia Manuela Satina. Na mai se pati le nei tae au di ia le ali i. Mātango fia fo i le whaasua le tina i le nei tae au.
O le taimile nei, o le son lea lai titi a o le westu. A o sauni mai le westu po e langona mai. Ia o le taimile nei o tātou. Whaatalo whatua i o tātou mātua. Whale. Ia ai mei se fo ia tai mai Samoa. So ngai whawhia ngai ngā mawhale tua, ia e mese, e tātou e kālesia atoa. Ia, o le weson tū le nei, o le pesa le nei, na nota ina e pasta taua laisa la noa. Ia, e use mai lau sila, ma lau mai moa. Pati mai ia o le faletua ia vaolele. Ia o nai faletua ia le fotoate te mai tua. Ma ai le o ngā te tonu le la. Sawia! O ia, to tafi mai fa man mole. O faletua le o tai le o ngā te tonu. Ia. Ja.
Maulele toi fo ya fea. Ya sauni mai le West 1. Ya se call cerebral tattoo. MC West 1 ya ai sauni mai tu West 1 le se tattoo mulimau. Ya ona tutoe le na o le South Free mulimuli. Ya ole lava tattoo taimi. Southwest 1 o loo ngā lulue ai le sunga le whawhengainga ia Livi ia ma le whaletua ia Arieta e le nā ma le laina le neiva yaso wa le aulia mai e le whaletua ia Vaolele le tātou was Arieta Aulele e aulia lava Vaolele le atai au le nei a Arieta o lea ua le aulia mai Wo va ya tu sela al faletua o se ia ila utala. O le faletua ya Arieta ya sanga lulue i le West 1 ya wa le aulia le sautina ya le la maila na song ya tatu fafta i le atua. Ya o ya Yesu is gone to be with her God. Amen. Mele statu pati mo Yesu. Ya toi amase pati le wanga ima itonu statu West 1. Amen. Sa tu fata se wa ama se pati via le sua le sai au. Ya le ali. Sa tsala le ava ma le fa alo. Ya vea ia o masui. O le matu tsai. Le sunga fa fa ngai. Sa tsai o le fue. Livi sawa. Bale West 1. Pasalo fatu matu al fale. Sunga la apostolo te tuki. Mamlupe anoli. Ia le atu ele lua suifua. Faftai le lua talo mo i mato. E sang famanuia pe le atu e te o lua. Aua le lua suifua lau le lei. Famanuia le atu e so se mea te lua fina ngaloai. Pasalo fai lusenga salvi mo to fale tua. Ia le ali. Pasalo fa foi le sunga le tsai mai Samoa. Lau to fa swinga malie. Lua man vale ni. Ia le su ta to fai sa tinane ya sa. Fa manianga fo ia mato. Pasalo fa lusenga fa fiangainga. Ma lo le ngalulu e mo le ali mo na fina ngalo. Ele fangalo ina fo ele tapo inga le au sina i tamam sina matua. Le senga le loa le tato e kale sia fa manuia fa talo fa se fo se uso wa tato fa tapo inga le nei taiao. Bi ia le atu e fa manuia lau le atu e lau tapo inga. Ele o toe po se lilo le tato a inga. Ile vala upa ia le atua ile tinao le nei so. Le fale tua ia Arieta. Sau tai o le fue livi sa wanga. Feta lainga Yesu fai mai. O au nei o le toe tu ma le ola. O le fatua tua mai ia tia. E ui lava ina oti. Ai ola lava ia. Ia le atua le nei tai au. Tasi le mato siva, ma le mato tu la i whaalo e peo no tu tanga i mai. Whaai loa i lo mato whaalo, ma lo mato misi a lofa o lo mato tai. Po le whale tua ia Arieta le neia saati na.
Ia whamanuia le atua e lo finangalo nei tae ao no suafa Iesu. Amen. Amen.
mene. A mai se pati te le lava le na. Pawhitai te le lava West One. Pastor Livy. Ia, me se foi le whaletua ia arieta watu ua le tātou mawhitanga. I o le taimile nei, ia tu watu tu e tasia si tātou sui. O na taualunga lo la ia lea le South 3. I le avalava ma le whaaloalo ai o te tula i atua i o tō luma ni tula. Ai mua no o whaatalofa i suafpele o Yesu Keriso. Talofa atu i o tātou mātua o le whale. Tunga le apostolo i a kuke alo ali, i a maise le tina i a lupe. Alo ali. Sunga i whawhengainga. Whatalo whatu. Sunga i a lua manuai. Tai o le kale si e Samoa. Ma alo le malanga manuia, ma alo le folau. Sunga i nofo whawhengainga, mo la to whaletua. Ma ave ese o tatu e kale si. Ia le atua le nita e au. Ai mai le salamo i salau sifulima. Awane i ate i mātou le li ie. Awane i ate i mātou. Ai atu atu, tu inatu le vi inga i lo suafa. Ono o lo walofa, o lo wha maoni. A al wha maoni o le atu o lea o tatou i atu tai ao ni. E ui lava ina uftia le tatou e kale sia le ao pouliuri. Ai whai mai ia. Whai mai tusi. Aua tatou te whaano no ai. Ai tatou fia ma whaafstai le atua. Ono olo na alofa. E wha maoni lava ia. Ua utu la ele ne tae ao. E whaisina mo le mau. Wa e ui lava ina luti al folau ngai tele o whawhitau. Tele o mea tutupu mai. Ai la ngona lava le tele ma le lotu mawhanwhan. Mea le o te whawhitai ei le atua. Whawhitai le atua ilo na alofa. I lo ua tangata. Ale whawhitai a. A o mawhau atu le loa o lau savalima. Ia malutou sila fia. O au le a tau o le sa mai manono. Ia lua i powo malo. Muti whai. E vale sful mo le tasi masina i lima nei o tausanga. Ai o te whawhitai le atua. E esel matau tia o le atua le o te. Whawhitai lan whamalo longa i lo tino. Ai sile no whawhitai lan whamalo longa i lo uanganga. Mele mita ai lo uanganga. Tau alo, awa te mita ai nisi a mea. O le laulangi po ala. Mita le sa te uro kerisa o te mani malo ai. Mele la fia ilo loto. E ui ala ina o afa in tam fi talo la. Pasanga leli. Mafuta i leli. E maua ilo mafanfana ma lo tele. Fasa o loto ina i fo ilo loto tele o fa fitau li o lo langa nei.
Whawhitai ai la lo loto i le atua. Nā lana tau singa alofa i atea. A o whaalongolongo atu. Mai mai lea le whal mai ainga. O whapele o lo loto, whawhitai i le atua. O ai le tangata ua manatu mai ai. Ai e o te whawhitai i le atua lana whamalolonga. Lona alofa, muli tai pea. Boni a ele o le uporitus. O le whatalitali a Iova. Whawhauina lo lato malos. Si ia e o lato apau. Pe yo aitu. Afi me oi. Ele vai. Asa valfo. Ele ti ngai. No sua pelo Yesu. Amen. Haleluya. Ya, mai se pati le nei tai au. Pa mole mam. Itu itasi ala manoa ngole ngatula ai mai se tua a pesta ya sumaya. Alo. Tau tala fo i male mingau. Whātulou fo i le su o le sunga le tamā le whale ma le tina le ngā luenga. Mai se o le paia ma le mamalu o le nofo whawhiangainga. Ia po o malu fo i maolato whalitua mai se fo i le mamalu ti akono. Ia awhia fo i le lasi o tatou ainga e ka le sia le maaola ne tae au. Ia whaatulou ne sala le ngana. Whaafitai nei tae au tatou fisila whaai lau sunga tai tae man whalitua. Ia ua a e manuia fo i whaiva o nei fo i awhatau sanga. Ia a olo i ai whea pea le manuia ma le anga le lei o le atua ia te olua mātua. Whaafitai tele mō lua te talo. Tai fo i mō le tapua inga. Ia a o matu ia i Samoa. Ia o au nei o le lo ingoa le maono, mai ava, vai palolo, mai tuana. Ia o sa fotu no o se o to alua. Ia o whaia se tala e pu foi wa vela le fala. O lo fia o taimi umo te malanga mai ai nei atunu. Ia o le kale sia nei o te ulfale ai. Ua le mawhai ona o toi ulu i sesi e kale sia. Talu ai, mawhana le mawhitanga manisi fo i o nai. Ia o tulou o te taua o nai o mātua. Ia pasta le li whano ma saha. Ia taimi uma mau te mafuta i lunga le maaola. Le sunga ia pasta au vasa miliama. Le afionga ia ai fo ia le fionga le fio mai o i lauli malu fau ta male langi ai mai se foi fatu ia chin fa fetai ia ma oto u malava sunga i fa feangainga ia lo no futalo mo mato i Samoa e se ale mamana o te talo o to me foi nai fia ia le loto u fale nei ele to e tasi pe lua pe tolu tapua inga e to u fale ai i nei atunu. Ia a wifi mai, tasi ale ala, tasi fo ili tama, tasi le whatuatua e tatou Ia e whaafitai fo ili atua o na olana whaamanianga. Mawana i whanau, ia o whaamanuia mai fo ini atunu, whai on tatou whelua i fia. Ia o na ola atou, o te fia whaafitai fo ili atua, ia o lana whaamalolonga. Mai se ele ngata ia mātou tina, ia o tau fo i tamaa. Wai fai mai o tau o le ulu ia o mātou o siu pesa o le atala. Ia whaafitai ai le nganga i le atua ma sanga vi ia pelo na lofa ia ona olana tau singa. Malana ta inga ia te i mātou. Whai ena mātou toi maua fia le aso sao tina nei fo i tau sanga. Ia o aina ili ulu tartalo. Tātou te toi maua nei fo ia sao tina. Ia e talo whae ina i tina ua awhe moe le whai ngā malanga nei tausanga. Ia o tau te whanau noa, la ua ia ao le ali, la ua tira ua
mata mai I tau saasaanga, ia ma tātou talo-talonga nea sa, ia pei o se whaafitai lea, whaafitai tele lava mo loo amanoa, whaafitai fo'i mo a tau tatalo, o tatalo a tale tonu ai au manui ai ma tau sa moa, wa tele yo whaamai, ia ma ea ese, ia o loo whaaso e sa ia ma tau tulo, ia manuia tele la sao tina uma ia whapea fo'i tama o le nei e kalesia ai mai se o nai whanau vi ia lea li sua fo Yesu amen. E mai se pati tai mo le leo le tātou tina le nei tai au. Ia o le taimi le nei la tuatu le avanoa i le South Zone 3 sunga ia pasta awasa ma le falitua ia Miriama ma le zone. Ia manuia fo'i lau sila le nei tai au. Ia se momoli mai ngol whaavengilia e alai sunga whawhi au man whawhiang le falitua. Ia mai se pati vi ia le atua le nei a tai au. Ia vi ia le li. Ele opo malae le feanga iai o le tātou e kalesia ma le malanga le maliuma le oti. Ai whaafitai le atua. O loo tātou langona inalo na mawhanawhana. E alai pese-pesenga le ngatai lea o whaamalosi e pei o nei aile nei tai au. E avea lo leo masui o le fonga tau moli fo I lea o le sunga le whawhiangainga ia auwasa ma le whalitua ia Miriama e whawhiloa ai mwhatalofa atuai I o tātou mātua o le maaola. Le sunga ia kuki alo alii po le tātou apostolo le ngatai leo tātou tina ia lupe alo alii. Whaafitai la o lua tatalo, whaafitai la o lua tausinga, whaafitai lo o lua alofa. Ia Yesu, whaatalofa I susunga le loo maua foi o loo tātou whai taulanga whaatasi, ma le susunga ia masuinga maalie, ia whai malanga mai po teitai o tātou ka lesia I Samoa, ia ua tātou whai taulanga whaatasi, I le aso whaapitoa o tina I le nei sāpati. Whaatalofa lava. Whaatalofa I sunga whaawhiangainga mo lātou whalitua. Ai mai se foi, whaatalofa I le ao sina o tātou e kālesia. Mā lo te talo, mā lo lava le tapua I o whaiva o le maaola. Ia Yesu. Whaatalofa teiteina. O le ekalesia al maola, le sunga I le whailautusi malona whalitua, o toea ina mo lātou whalitua, ti a kono mo lātou whalitua, wha tā lofa atu, tā lofa lava. Ia, se uoa asia fo le nei malu ma tātou whaisauninga whaatasi, wha tā lofa atu, le South Zone 3, ia te oi lo sumai, wha tā lofa I le maaola a toa. Mai lava I maunga tele se ia o I maunga iti o a tātou whanau pele. Tā lofa se o lofa, tā lofa lava. Ia o le itulale nei, ia o le a sauni atu, ia le South Zone 3, ia e whaiso na sao mo le a sao tina. O le whamalosi ua tāpena I nai le aitema le South Zone 3, I le nei tai au. Maua mai lea I le whata oto lona mata upo e tōsu maltasi a o lona whai upo e tōsu te fulu e whapea. O le matango fie e pepelo lea, o le mea whatau waale lale lei, a o le whawhine matau ia Iova e vi ia lava o ia. Pi ia Yesu, tau mawhai atu le South Zone 3, vi ia le atua. O le ata manine o le whawhine matau ia Iova. Amene. O le whawhine po le ata o le ekalesia le atua ua uma na tāpena ina. Vi ia le atua o le wha moe
e sau Iesu Keriso e avatu lana e kalesia. O le e kalesia le atua, o le e kalesia le ai se ila, le ai se pona, le ai se manuminumi. A le whamalosi, a le South Zone Tree, i le nei tai au, ia tāua, le ola, vāwala lata o le tangata ma le atua. O le ata maninol nā, ua whaawaa atu le nei tai au, ai usi lau tira sila ma lau whaafofonga, o le alongolongo atu e ala i le pēsenga, ia ma le whaatinoina, se whaamalosi le nei tai au, whaamanuia le atua, usi lau whaafofonga, pi ia Iesu. O te fia e whaafelo ai atu, o mātua song, le sunga ia awasa, ma le whalitua ia Miriama, whaamolmole le sound, Pati mai. Welcome on stage, Mr. and Mrs. Fatuleai. Welcome on stage, Mr. and Mrs. Fonoimoana. I would like to call upon the next couple, Mr. and Mrs. Kwan. Whawhailo ai atu, i le sumai, o le awhionga ia taito malona whaletua. Awhio mai, le awhionga ia tamasau noa malona whaletua. Welcome on stage, Mr. and Mrs. Perekina. Welcome on stage, Mr. and Mrs. Mayava. Welcome on stage, Mr. and Mrs. Maalo. I call upon Mr. and Mrs. Panini. I would like to call upon Mr. and Mrs. Fatupu. Ia ai muli mayai. O mātou tamai angeluia. O loo whawhiao ina. Ia le mātou song le nei tai au. O le welcome Miss Time and Miss Kwan. Usi lau sila malau whaafafonga. O le a moli atu se whiau mo tātou i le nei tai au. A au nei le host. Ia o loo whaatali Iesu lesa e mai lau panga. Ia Iesu. Pawanuia le atua. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm afraid. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you.
Hallelujah. Whaafitai, to e mai se pati tele le na mo le whaaivinga lia tu umuli o le nei tae au. Le matango fia o le wosi, au o te fia wosi fua. Ai wosi ma le ali e matango fia i mea le mani nei tae au. Ia vi ia Yesu, i o le teimi le nei, o tau umala mo te tono le tātou malu nei, ta tala lo fai te toa. Tātou sa uni le upu le nei tae au, whaawa noa oi, whaawulu fale le upu le atua. La avea ai si o tātou tinata i tai a mam lupe a loa lii, mo le ala vaa le nei tae au, e ala ila na upu whaauina, manuia le fola fola mam. We love you, Mom. In Jesus' name, amen. I dream of the city called glory, so bright and so fair. When I entered the gates, I cry, holy. The angels, oh, made me there. They carried me from mansion to mansion, and all the sight I saw. But then I said, I want to see Jesus, the one who died for all. I bow on my knees and cry, holy, holy, holy. I clap my hands and sing glory, glory to the Son of God. Glory to the Son of God. And I entered the gates of that city. My loved ones all knew me well. See, they took me down the streets of heaven. Oh, the scenes were
are too many to tell. I saw Abraham, I saw Jacob and Isaac. I sat with Mark, even spoke with Timothy. But then I said, Timothy, I want to see my Jesus, for he's the one who died for me. I bow my knees and cry, holy, Tato Chula Imai. Everyone, shall we all stand? Hallelujah. Honor God. Hallelujah. Baksau patile tua leita yao. Tua tio na luma. Leita yao. Falo alo atua tata uloto ile tua leita yao. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus.
Think of Jesus. Think of Jesus. Bow down before Jesus. Worship Jesus. Love Jesus from all your heart. Give him honor and glory. Give him praise. Hallelujah, Jesus. Matou vi ia oe. Le atua tama, le alo ma le anganga pa ia. Matou te whaane e lo suafa. Ile nei tae ao. Mea uma na matou whaia. Whaia mea uma mai o matou loto fia fia. Matou te tui nā tua ile taulanga o vi inga ia te oe le atua. Awa o oe o lo matou amatanga. O oe fo'i o lo matou whaai uina. Whaftailo wa fio ile mea iailau e kālesia. Whaftailo iai ma i matou le nei tae ao lo matou atua. I mātou o au auna o e mātutua se i o lava ia mātou whanau. Mātou te langona ina whātasi lau iai ma i mātou. Whaftai nganga pa ia i lau file mū. Whaftai lau upu mo i mātou nei tae au. Whaftai loto uma. Lo mātou tutu whātasi. Mo lau vi inga. Vi ia oe lo mātou atua. Tatou whaftai atu i le atua o no Arieta. Te tū whaalo alo mai whaftai le atua o no Arieta. Whaftai o no Tavae. Whaftai fwoi o no Tina Matua le Tina o Kena. Whaftai atu o no ilatou umalava. Wai a ao le atua nei tae ao. Whaftai tau singa le atua ia i latou a o iai le lalolangi nei. Wai umanuia le latou taua, wai umanuia le latou savalinga. Wai a ao Yesu. Whaftai Yesu i lau whao la tanga. Olo o iai lo matou wha moe moe ola. E wina mātou misia i lātou i le tino. E mātou te whaafetai Yesu. Wa mātou mautinoa. Wa iau a ao. Ia te oele vi inga e whaavavau. Tātou alalanga mai amene. Whaatalo whaiselima. Alo iau talane ia na e lala mai ai lei lalo. Instruments. Taman. Hallelujah. Satu atu lava ile atua. Pule lava le atua nei aso. Te ilo fo'i ua. Ta oso i tātou. Ile nei aso. Le whailonga ina ole. Ole aso fia fia o tina. Ole lalolangi. Ia ai tula ia ina sina fao popo. E ala ile afio ngā le atua. Ia ua lasi fo'i whaatalofa ma whaafitai le nei tae au. Ia ai fia whai lava le whaatalofa. Ma le whaafitai ona o maua fo'i le avanoa e whaafitai ai. Whaftai le atua ua tātou maua nei awa noa sa le I manatu e maua. A wā o le tātou wola whai mai pei ole anga. A whai lau tātou wau lia nei tae au o le vāvenga. Me le te tau aion tātou whaftai. Whaftai o tātou whailoa I fo I male. Sunga I le taitai mai Samoa. Ma suinga maalia lua mandu tau vai. Bi ia le ali. Ele o tātou loto al finangalo le atua.
Mai se fo yo le au malanga le sunga ya asi. Mo fai tatou feilo ai. Bi ia le ali ia le tu u foi fa tai le tua. Manisi lava le au so malanga mai sa mo le tatou ngaluenga le ma fai ona maua. Matou loto fia e fa tai atu ai le suafo Yesu. Ia wo ulo atu foi mama nur pa e mayo. O la sanga le fai ngo fia na o ulo atu. Fatalo fatu la sanga il suafo Yesu. Ia fatalo fa foi le tamale maola. That cookie alo ali vi ia le ali fatalo fa isunga I fa feangainga ma faletua. Fatalo fa foi tamama tina matu ole LEM. Se yo o lava ia tatou fa nau. Le leadership fatalo fa malo le ngalulu e malo le au auna. E se fo ile au ngau taimi e tatou te bisi ai mangalulu ai e o so ai maso. E o so ai maso le fatu atua. Vi ia le ali ia fatalo fatu fo ile live stream. Ia le maola worldwide. O ai fo yo mafuta mai nei tai au. Fatalo fatu suafo Yesu. Amen. Ia o tere manatu e faile me ale nei tai au. Ai ole te inga lava le nganga pa ia. Ma na ia le item muli le ana fai nei ia o fetau le ole message fo ile mo tatou. Ole tatou tu si fai tau fo ile mo tatou nei yaso. Ma ia fai upo mua se tau fai upo e tolu sfultasi o ka se umi. Ele ma fai ona fa matala ina. Ai ole fa manatu le mo tatou te alu e toe fai tau ma e mafau i eitina. Ole te le yo lo taua. Ole te le yo lo wanga o oele na o oe a to ale na le tonu al tusilea. Ole fata oto e tolu sfulu ma le tasi. Te ta mai la singa string ale por tatou pese. Ma la tatou pese le na usu nei to tata le mu mai maususu mai. Se o tanga e fai tau atu le tatou tusi. Lau feilo ia ia. Tatou vaenga le na o nei le langi. Mo ese foi nei taimi a tatou ia e mai se vai taimi e fatu o il vaenga foi le o folole. Vai foi le si a vaenga nana. So se fina ia onisi. Tate fa alongo atu lo ta fatu. Matuata e alo ta fatu. La ta e atu lo fatu. Ai fai mai Yesu. Awe te fa anoa noa. Te tauna e fia. Lewo mai au lo safa. Lewo mai au lo ia na fau. Lala me te fa anoa noa ai. E te le fia. Le ngaluenga le na e faia. Le wo mai aulo. E to e tango e to e fau nisi aulo. Mena fe me la fionga le atua. E fia le atua I le oti o na tangata pa ia. Wo o mai la nei tai au. Man nei foi vai tau tatou iai ina o aluatu stina matua aluatu tavae aluatu arieta. Sole kua su ia Yesu lo faku. O te iloa foi po ai niso tatou lewa sauni le tua e ave. O le alofa yo Yesu e le vave avea oe. Se fau mua oe mau. Se matua e auloa. E aluai. Na wai le mga umiangi ni vau fali le langi. Na o aulo ai mana umia le langi. Ia a faila ua ave aulo ya Yesu arieta matava e tatou fia
Ma vi ia le atua. Whaafetai le asa ngaluenga le leina e whaia mō la ua. Ia vi ia le atua. Whaafo ia le vi inga i le atua. O le alua tawae na mai ia le maule ia te au. Awa o tatou loa umata wae Ele o tangata maalosi. A o tangata e alofa mo ia Yesu. Mai lena o atu le au popoto fo ia au Eleni. Fai iso fo ina o Yesu o Filipo mai. Manterea Fia feilo a el tau matai. E fai mai Yesu. Ta uatu i au vaenga na. A le pa u le fatu i le ele ma palai. E tu maua le metas. Ai a pala le fatu. E tupu mai ai le la au le lei ma mana. E tupu mai ai le mea le lei. O le oti o le tangata pa ia. E fua mai ai ni mea le lei. O le oti o Tavae, o le oti o Arieta. E fua mai ai ni mea le lei. Tele ni anganga o le a wha amalo si ai. Tele ni anganga o le a lui tawi nai ma wha o la ina. Ia. O le tatou tusi, whata o te tolus ful maltasi, whai upu mua mua, whapupu ua tulava. Whai upu mua mua, e tau i le se fulu, ia no o la unga tuloa le i le se fulu. O whea e ngata ia ngā ilalo, ia o le tatou la unga le nā. Whata o te tolutasi, Whai upu mua mua, tau se fulu. O upu a le mueli le tupu. O le valo anga na o au inai o ia e lona tina. Sea ea sa upu ia te oe lau tā mai. Sea lava sa upu ia te oe na whanau i lo umanava. Sea lava sa upu ia te oe le tama na o tau toai. Awane e avatu lo malosi i fafine. Mau wala i le mea e whano ai tupu. Le muelie, e le ono i tupu. E le ono lava i tupu le inu waina. Po o alii e manao i le ava. Ina ne inu o ia, o na ngalo ai lea o tū la fono. Ma faa se le finaunga o se tasi tangata wa ti ngā ina. Avatu le ava i le a mole, ma le waina i le wa ti ngā le loto. Ia inu ai o ia, ma faa ngalo i lona mativa, ma ia le toe manatu i lona puapua ngā. Ia e tautala mo e ngungu, o le finaunga lava o i lātou uma ua au matua. Ia e tautala ia faa masino ma le tonu, ma ia finau mo e ua puapua ngā tia, ma e ua mativa, vi ia Yesu. Whaftaita ma, ia ia te oe lava le vi inga e whaavavau. Whaftai lau upu mo i mātou. Talia i o mātou loto lo wa o mai ma lau whetalai mai. Ona o oe Yesu. Amen. Whaftai au whai pese, ma lo lava. Ele o tatou launga nana o whai tau inatu. O le tatou launga le ilalo ifo. O le sefulu a ngā ilalo. Whai mai leo lutala o le parakalafa le a ngā ilalo. The woman who fears the Lord. So o le tatou matua fo ilal nail nei tae au. O le fafine e matau i le alii. Po le fafine e matau ia Jehova. O whai upu mua ia o whai tau inatu. Ia o le ulutala na e whai mai ai whai mai. O upu po le valo anga a le tina o le tupu. I le tupu, O upu a le tupu, na e whai mai whai upu mua. O upu a le mueli le tupu.
o le valoanga na o a oina ai o ia e lona tina. Wa ai la tina I lo matautia. E te whana wina tupu. E te whana wina tangata paia. E te whana wina tangata matautia. Ia le ali. To atele au filosofia e talitonu mai o talitonu fo iai. O le singoa le o Solomona. O le mueli. Ia le ali. O le winga o le ingoa le mueli unto God. Belonging to God. Before God. Le winga na le ingoa le mueli. O le singoa la leo. Lope na whae ngoa I lona tina. Awa o lona tina le tau tala mai. Ia tātou fo I tina. A iei ni whanau e pele ia te oe. Whapena. La u tā mai. Pele ta ualo na ingoa. La u pele. Lo u watali I. Le tusi la ale. Se fulu anga I lalo. O le tātou matua fo I le whai mai. O le a va a mio le lei. O ai e se ua maua. E sili sili lo na tau I penina. E le o mautinoa fo I e se fo I nisi e talitonu. Po o ai le tu sia le tusi. A ina ua o fai tau ai lava au ma mafau fau I le atua. O sa afi a finga ia o le tupu. Po o le tupu e ona tala ia. Le ana te wha matala ina mai. Le tu ai ngā tina. E yailon tina. Ia le ali. Na te wha matala ina mai foi. A oa o ngā lona tina. Na whai ia te ia. O lona winga. E le I ngalo ia Solomona. Tala siona tina. Ngai o I ngā lona tina. So se fe awa lona tina e whai. E mai tau umai Solomona. O upu alona tina e whai. E mai tau umai Solomona. O le vala awina alona tina. E mai tau umai Solomona. Le eto e tau tala mai ai a Solomona ia. Mai ia whai mai ai. O le ava mi o le lei. O ai se ua maua. E sili sili lona tau I penina. E le ngata la. Tele tal no atulai ni ava Solomona. Wa umanatua o fai tau lau tusi. Wa umanatua o tele iloa. Livi sorry. Ia le ali. O la sautina. Fai tau lau tusi. O umanatua. Pe o le tala noa. Mai le nganga o le atua ia te au. La ngona mi mita o Solomona. Ilona tina na whana wina ia. Pati sepa. Amu ia fo ini whanau. E mita I o latou tina. Ele nofo la mita whanau I o latou tina. La ngai ala na mita whanau I o latou tina. E qualify tina. Ile mele ta o le matau. O le tina e matau. Fai mai o le ava mi o le lei. O ai e se ua maua. E sili sili lo na tau I penina. O lona winga. O le tina matau. Le aia se mea lalangi ne e whaatu sainga longa value. E le mawhai. Le o whai mai o I penina. E le mawhai. E o fo I le matanga o fie whai mai. O le pepelo le matanga o fie. E whaatau vaa le lale lei. A o le tina e matau I a Yehova. E vi ia o ia. A whai la e leise me lalolangi ne e whaatusa I a le tina matau I a Yehova. O whera e sa wail tina lea. Whera pange kai sau iai. E sau mai a Yehova. E sau mai le langi. O le tangata whaale anganga. E leo se tangata whaale tino. A so ia pe o to a fitu e tau sanga o livi.
Me o tamaiti loto maa. Ya. Se mo fatura utara le ai teme lang fai atu I. Ya, matau tala noa o maa o maa ua malivi. Wa ma umal ma whanau. E wha pēnā. E close lava matau. Whai matau tala maa liema. Ya, lea lau whai mai loa livi pe o fito ntau sanga whai mai. Whai loa sau whanau. Whai ngoa lau whanau tama ya kuki ma ya kopo. Whai mai. O lesi o wakali o kuki. O lesi o wakali o ya kopo. Oi, wa foi la ela na fai mai. O anga friends lava ia a alu I Samoa. O anga friends ia tausia ia ma va ia. Wa o ia like titi. Na lai sa wai ele ngalo ia te ia o na cousins ia. Te eu fai mai le sia so fai lo sa whanau. Fai ngole sia kuki e fai ngole sia Jakob. O fatule. Ai ala pe a te wa mai au tini. Fai mai. Ye mai lo ne teine fai ngole sia Miriama, ai fai ngole sia Hosana. O fai atu. Wai pele ya ion tu fa fine o fatulo. A woya. Ai misila. Fa fela se o va ai tu na mata fo ilele popula mai wa fa noa lava. Wa misilontina. A fa fela fa mai. Oh. I know. Olha, my wife. Lala watalie ala mai tai le ma fai lato ula si lato ngani. Vat tu sala lo winga fai mai lo sana. Longa winga lae. E sa wasi wife mai lo na ainga malonga ingoa manga ya e ke suia ya lupe Wala fai ngolonga wife ya lupe. Ia le ali ia fai atu le ai me nai lo ai le pele o au e sia utama wana ilo o se wife le lei ke le wife le yelontina o le lei o le wife ilonga husband la fa pe livi e fai lo so wife ia pe ia le ami o lo wife o lo mata ia lo fa lo wife ilo utama ia lo fa lo wife ia te au pe o lo mata ilona husband Mera le tu fai atu ai e fa pe na la ngona o Solomona ilona tina langa lau teleta uale wife o Solomona langa e tele o nga wife o tele o iloa fo ila po o ai se wife na matau ia Solomona o ina matau ile atua e fia ile loto o Solomona ale ala au taltala no atu pea ia tatou ile nei tae au. So, o le tinala e matau i le atua, e sili lo na tau i penina. O tilo ai lava leo au ia te au, mo mafau mai a te oe, oka, amu ia au. Wa atili ai, o na toe whaama aila wa mio. Ma nei al tu spa ia tina au faitau wae, alu e toe faitau. Ia e alofa le lei a tama. E ei teimi fo i te iwa ngalo. Ai awana i ngalo. E fo i teimi fo i whai e tatou mea maali e nai toi ina. Ai awana i ngalo. Ia e whaalo le lei i siau tane. Le angana le whawhine matau lava na te mawhai o na whai le mea le na. A whaila o whawhine o le LEM e matatau uma ma latou whaia le mea le leia latou tane. Oka, o se lotu manuia le tatou lotu. O se lotu milionea le tatou lotu. O se lotu paia le tatou lotu. Sau Yesu, tatou te o mai le langi. Leanga o le ata lea o le kalesia. O Yesu malanava ia lenta tova ai ai luma nei manaia tele tau ai te melena muli ia ai vai faale nganga nei ma i maula pe a fa pe ia fe alo fani
A e o unofo o wa o ka semana ia fealofania ia faapea e sau Iesu. O fealofania faapea oka. Sau Iesu avele ava mata. Sau Iesu avele ekalesia mata. Langa wo unofo nofa mo mafaufau. Apa ia tono le ainga e o mai fo ile lotu. Mana ia fo ile lotu. Whawhetai tina, wala tuta tau launga, vi ia Iesu, whawhetai mō tina, ia se uma whai mulmula whawhetai. Me mai whai upu usfultasi, ua whaatua ia te ia le loto o lana tane, e le mativa o ia I oloa. Ia tina o lou tau le na. Mea na e alaina le whaatusa o I se penina. Langa e le mawhai e le penina na whaamalia le loto o lautane. O lau ami o matau. O lou wava ma lou whaalo ma lou wanga le lei. E manui ai le loto o lautane. Te rawe mai tala tuspa ia, whai mai. A le whaalongo sesi le upua le tane. Ia wā oka. Ka lo whai. O isi tane. Oka le maa. Ele maua ia tātou. Maua le vaenga lai le lolotu. E fiu si tina e tau. E fiu si tina e loto maulalo. E vai atua e lea ea tina. O lea ea tama. A tātou la le il falesa vai mai. Ua wha atua ia te ia le loto lana tane. E le mativa o ia I oloa. E le mativa lau tane I mawhauwhaunga le lei. E le mativa lau tane le loto mama. E le mativa lau tane le loto mawalalo. O mea le lei uma. E le mativa ai lau tane. Pe a le lei lau tu ualalo. Pe ava ai mai na iau fōlinga. Po le lava le whaapita uli. O e tina ta ul tatou atu nuu. O le a uli. Te alatu e a uli. Pe sau fo isi tama ua le fia mai le ngaluenga. O a fo e winga tama tanga o e tina alau tiu te na a uli. Fai mai a le whaalongo se sile upol tama. E malia lava le tangata isi au ata masi au leo maalie. A leo le sau le tama le fia mai o ile latou fono. Ia ai osu atu oi anga o au wakui. Le ai. O le tiu te lava o tātou tina le tina taungata. Wha mafola le loto le tama. Po le ale sau ua mativa tu watu lo iei lau te talo ma tu watu iei lau lima. Oka. Mau oa. Whai mai e anga le lei o ia te ia. Ai le anga le anga ia so uma o lona ola. Ia awa te anga le anga pa eva atu I seu tama ua. Wa seu husband wa mai. Awa te anga le anga pa eva ai atu atula lona ulu. O le matua I a tili ai leo na e anga le lei. Awa o ina e ilo le lei ai ale me tau al tina matau. Me al tina tau matau. E ngā lua I le lava ma Iesu. Wai le nofo e whaia se mele lei. Langa o oe o le tina o le langi. La e sau mai lunga lau whaatonunga. O lau matau ia Yehova. Le e whaatino ai ngā luenga I lau tane. Ma nei al ngā luenga sau Ioane whai. Whai mai o ia o le teu te wala mo Iesu. Whapena foi la ta ua tina. Ta ua e teu te ua le ala o le ali I le loto si au tane. Ele whape o lau fia aia si au tane. Whaatali se uman whai taula utus pa ia. Le ai o oe o le ala o Iesu I le loto si au tane. Amen. Wa I ta si au tane. Alai te vivi ia. Ele le anga lau vivi ia. You know. Le te wai matala tus pa ia. O ta maa si I o latou lima mama. Lima le anga sala. O tātou tina e whaola ina le whanaunga o tama. Le si ngoa leo Eva o le ola.
Langa tātou te whanauina le ola. Vi ia Yesu. O oe o le ola, ese a Yesu. A oe o le ola I lou a inga. O Yesu o le ola, a o tina o le ola I lona a inga. A e tautala e ola, a whai au mea e ola, a whai lau kuka e ola, whai lau tanga mea e ola, a le angal whaalongo mea stama. Ka ele so mal palpala of. Na te sa ilia fulu ma moe malino, ua ngalue ai o na lima, male fia. O le tina, she is like a manufacturer. Au no famo ma fau. O aso ia yo tātou tua a. Ele pe o taimi nei. O na tātou na le microwave. Tātou atu whaatau mai lea mea ma lea. A o tātou tua a yaso ia. Sala langa le siapo e ofu ai. Na mai le fua le niwe. E tu I ai le afa. E ai mai lava I mea o le whanua. Nga osi a latou mea ai o latou lima. No minga whape na fo ilwa aia Solomona I whawhine Israelu. Mea na e tūlanga ese I lava le poto Israelu. Langa o le nuu e wha moe I le atua. E au mai e le atua le poto tina Israelu. E nga osi ai mea. Me wale tātou whaalongo I whai mai. O Israelu ma latou mea tau. E le whaakaua mai sesi ia tunu. E nga osi lava e latou mea tau. Mai le amatanga. Whai mai la, o le tina, na ti au mai a fulu maa moe malino. E nga lue ai o na lima. Waso ia tātou e la langa fala. No fo ai. Tā mai le paono. Whape nā la whawhine matau I le atua. E le o se whawhine pai e. O le whawhine e nga lue I ona lava lima. E le aisi. Ele no fun fatalitali se isau se tu watu se me ilona lima. E nga lue lava ona lima. E tu ilunga. Tu umaila ya tātou tina matau. O le me whaapopo I le nga lue au lima. O le tina tatalo. O le tina matau e a mai le langi lona whaatonunga. Haso uma e te iloa lava le me whai. Ina ua whaatonu tātou e le atua. Le mea te whaia I lau whanau, e te whaia I lau tane, e te whaia I lau ainga. Whai mai na te sa I lia fulu maa moe malino, ua ngā lue I ona lima, male fia. E ngā lue fia e le wha uu. O le lino o le flex, mo le meo le la, pei o le paono longa. E alu la fine tā mai. Ia na e maua I le mea whailo na ofu. Le meo le fulu maa moe, ia e whaia I fui ma le ofu. E ngā lue fia e le to mumu. O te nofa mo mawhau te lo tātou uma tina uma. E iai uma I tina matau I le atua le mele o ngā lue fua. Tu sa pele ai ia make sure wa ailo na to alua malana whanau. E whape nā langona o le tina. Langa o le tina o le hola ilo na ainga. So se tina la whape nā. Okay. E te wa ai I ai wha manu yanga le atua ia te oe, e tawhe I foi lau whanau. A wale fia a ai mea nei tamaiti. Lai wa e tau samia uma mea ai. Na alole e moi. A lai le I whai se mea ai mea nei tamaiti. E tusa o ia ma wa au le whaatau oa. E ma mao le mea au mai ai ana mea e ai. Hei e tusa o ia ma le vaa whaatau oa. She is like the trading ships. But she is like the merchant ship. O le mo le vaa whaatau oa ia, tātou loa le ia mo le vaa le whaatau oa. E alu mamao, e alu lunga le sami. E whaatusa la ia ilfa fine matau lea. Whai mai e pei o ia o le vaa whaatau oa. E mamao le mea au mai ai ana mea ai. E leo se whawhine e malia ngō fie, ia manuia lo na ainga. E leo se whawhine e ola I mea tau ngō fie, lo ringo le tala, e ana ngā tā au manatu.
E te mana o ia manuia lau a inga. Ia a ai lau a inga I mea lelei. A whai lai ma maole mea au mai ai au mea ai. A whai o le tangata o le langi. E te alu ai le langi. O lau tatalo. Ma lo wola I le atua. E au mai ai le whaatonunga. E hola ai lau whanau. Ma lo a inga. Ia Yesu. A le leita tau tina. E le leita tau whanau. A le leita tau whanau. Wa le leile ka le sia. A le leile ka le sia. Wa manuia le lalo langi. O tamaiti pa ia la ia te whanauina. O le o le a onga e o e whaingaluenga. E o atu mata o atu Yesu. Ai a tātou le whanauina ni tamaiti pa ia. O tamaiti whaaleanga mea lea. O le upu lava mo tātou uma. E whausia mātia e tā ua. Walata le aso tate o ai. Le whaatusala na fine matau. O le whawhine mau oloa. E ma mao le mea au mai ana mea ai. E le latu loa o le. O le mea lea, o le mea lea. E le malia lo na loto e whai mea le lei. E whinau, e ola whinau. A le ola whinau le nā. Nai to tonu al te talo. E tu lai foi o ia a o pō lava. Ma a vatu me ai ilo na ainga. Ma le ngaluenga wa tō fia I ana au na teine. O le tinae ala pō. E ala pō ila na te talo. E ala pō e va aipo o yeise mea ai asiana whanau. E le ngata e ala pō. Ai tuai foi na moe. Mauti noa I a ailo na ainga o tangata umai no nofo ia te ia e mauti noa wa a ai. E whape nā wingol tina le lei. E le ai u. E mata ata ata. E lima fo ai. E iailo na manatu so se se ulu ilo na ainga I alu wa ai. Mol tina le lei. O tina ia so in tatou o mai ai. Vai mai. Lai foi ua sau. Ia vai lai foi koe sau. Pa fea lana faita ua maala o Yesu I tangata. Nga o oe maa o le hala o Yesu I tangata. O le avanoa le nā. E te tau atua Yesu. Ua mana tu natu o ia I se whanua. O na maua I le e ia o le fua. O ona lava lima. Ua ia whai ai le tō vine. O le tina e mawhau whau le lei. Au whai tau, te le imanatu lava o te whiu. Ai o te whai tau pe ia lai whai mai le tu e te o oele na. O oele na, e o te whai atu whai ate o e tina o le LEM. A o whai tau atu le lisilia. O oele na, e te tilo I fo lava oe ia te oe. Po ua iaini ngā luenga le lei wa e whaia. O lau whanau, o lau tane, o lau a inga. Mō le vi inga o le atua. E le ngata so se mea le leia te whaia I lesi tangata. A lai whaamanuia I le atua ia te oe. Ma e tūpua I lava. Te le mativa I se mea. Wa mana tu natu I se whanua. Wa vai ai le mea uo. I ele maa whau o le whawhine. Whaatau mai se whanua. A whaintatu a mata le whale o. Se le ai, awal whaafale o ai peo tātou mawhau. E te le atua le te au na iai. O oe o le tina matau. E le o oe o stangata o le lalolangi. O oe o le tangata o le langi. O ka manuia o le langi. E te saulama le mawhau wha le langi lina. E te ngalua I le lalolangi. Inga ia langia umatangata. I oe. Tātou wo I le langi. Wa tātou manu maa lo I le mativa. Manu malo ile faya ina. Manu malo ile tomumu. O whawhine mana tu natu le leia. Whaatau le whanua. Whai mai nangalue a iona lima. Sa au ke wha moe kupe isi. Mo le loto tina matau I le atua. Ma maa le manguia.
Au le ngofo ai kalafu. O mea au mai e le atua ia te oe te manuia ai. O le na vaile o le atua te le. Mai ua fai ai le tō vine. Le ngata ua maua le whanua. A ua fai ai le tō vine o la fumanu, o la au, o mea umalava. E o lailo na ainga. Na te fusia lo na sulu ngā titi le malosi. Na te wha malosia o na lava lima. O oile na. O a ufo le na. Wailoa e ia ua le leila na tau. E le mate lana la mepa. I le pō. E mauti noa le lei el tinalea. Tina matau i le atua. Lai polo fiki langa mea lai fai. E le o ngau. Mea na e lai ntatou to mumu le tele o taimi whape. Fai a kuanga i mea e po feo alu iai. Ia e iloa ma o iloa. O lau au nanga le fai le atua. Lai ke polo fiki ai. E tele o ngau. So o se mea te tuua i le atua. So o sau foa i atu i le atua. E through atu i tangata o le atua po o seisi lava. Fai mai ua ia iloa ua le leila na tau. O mea uma ia na te ngaluea ina. Lai polo fiki ai. Ia e o ngā fo ia tatou uma tele tangata e matitiva. E leanga le mawhau. E alu vale le tupe. E le o alu whaatatau le tupe. E le o whaasoa ina e le atua le tupe. Ua lewa tau na e. Na e manuia. Alan tuain tatou manuia. E le lei o tatou mawhau. O tatou tinale ua tupe. E o mai lo le tupe i lo lima. Mua le tupe Yesu. Fesili loa ia Yesu. Lala me whao ngai le tupe lea. Na e loa lea. Oka. E malva yaso lae. Mumu ala la mepa. Fai mai ele matela na la mepa. Ia mate fa fefea lai ai mai le atua. Watu e ielo na lima ile kisuro, ma watango atu na lima ile peleke. O kasi te leo o le tusi. Ia o ngā luenga ia fine Israel we fai. O le kisuro o le mea fai ngā luenga e tā ofia ile me o le vulu. O le peleke o le mea fo ile o le filo fo ile e au mai le vulu fa ala ititi na peise filo po e peise manua. Su ia ile o ofu. E ngā ioi umalima e lua o le fafinge. Ia o le fafinge moe la. Ma le fafinge pai e. E le o ofu lo na ainga. E ngā lua e lava ia i ona lima. No na winga o le whanua le ma le tō vine le. Wa ia lafu maa moe o mea whapena. E alu al fafine ia. Mene. Ua fōa i e le atua. E ngā lua e ona lima. Ua wha maa fola lo na lima. I le ua ti ngā ina. Ua tu fo i ona lima. I le ua mativa. E le ngatala e te ao ngā i lau tane o lau whanau. Ai wha maa fola o lima i so seisi. I a lea li i a tātou tina whawhetai lea li. The more you give, the more you receive. Te leo whai atu. Leo te tala noa atu i le ala tātou te manuia. Ai whai mai. E wha maa fola lo na lima i le ua ti ngā ina. Awa te sola ese i lo uso na umana o miel so soani. Whai mai tu watu fo i o na lima i le ua mativa. O le tina mata o na o qualification na o le tina mata. E le fefe o ia ona o lona ainga i le kiona a wā ua. O ofu lona ainga uma i ofu mumu. O mai la whaafita uli, o mai le mativa, o mai le onge, e le fefe tina mativa. Wailoa, wa survival lona ainga. Wa ia le whaao la tanga i lona ainga, wa kava lona ainga. Ilana te talo, le ofu mumu o le atua le whaao la tanga. Ia Yesu, Wailoa peia o la talafo ile le ofu mumu le na no noa la availe. Waiai uma le ainga ra avai tonu o le fale, ile se sinaoti. Fa penal, fa fine matau ile atua, wa nailoa, wa malu la na whanau, wa malu lo na ainga. Ona lea, ngaluenga ona lima. O lana tatalo. E mua lau tatalo, au mailo Yesu le poto ya tātou. E ngalue ina ai mea e tātou te manuia ai. Ua ilonga la na tane le whai tutoa. Pe a sao whai o ia, whaatasi matoia ina. O le nuu.
E lē mā lau tane. E te lē whaamaina lau tane. Pea whai upu mua whai mai, e whaatua e lau tane oe. Ia iei se loto whaapena o lau tane ia te oe. Ana I nei fo'i, si o utoa lua. Ana I nei fo'i, a leangal whaapea, wale lei walu wai, ki ngaka linga. Ai pe ia luatu lo e tina le fale, pe ia tumu le fale. O loa. Ele a kore tu la o walu a tangi ke le fongi mam. Fea oe. Toi titi a ua latu. E pe ia la ngona ia tātou e te iai lo I te tonu le fale, wa tumu le fale. Fia lo a inga, fia lau whanau. Ai le anga lo walu ese whamai tamaiti. Wale lei walu atu e mal palau vale so. E loa lau tana I le public ona o lau te talo lai whai mai tua le pupuni. Ia le ali. Wa whai e ia le ofulino, ma whaatau wai. Wa avatu fo I fusi I le whaatau oa ia o ngaluenga nal whawhine. O le maalosi ma le mamalu e whai mona ofu ia. Lau whai tau atua ma uma le tatou la unga. Ai latu to e whai tau ma e whai ai. Oa ulea. Oa me le o moi ia te oe wha moi. O le maalosi ma le mamalu e whai mona ofu ia. Wa ata fo o ia. Iaso o luma nai. O le whawhine poto. Whawhine matau I le atua. O mai le whawhitauli. E ata. Wafo I laua uman tāpena. E le whaate ia. Nyangan mea le tatalo fo I le to e tatalo atu ai. Amen. E moli maulau tane ia te oe. Moli maulau whanau ia te oe. Ua tautala o ia ma le poto. Wa ilona laulau whaiva le tū la fono le alofa. Ia Yesu ia tātou tina. O le matau ia Iova. O le amatanga le o le poto. A tātou matatau I le atua. Whaapoto tātou I le atua. E moli atua I le ola I o tātou a inga. Whai mai o tātou laulau whaiva. Le tū la fono le alofa. E te tautala ma le alofa. Po le alava le tau no lau leo. E loa mai lava e lau whanau mai Yesu. O le alofa le moli atuai. Ua ai o ia ia mionga alona a inga. Ele ai fo o ia I mea ai al paie. Mea nā laina ote meo tina. Visi taimi. Mo ote pa ia. Whai lor tala se o tamai aso ia. A lei se whea au e whai au soso. E ita tele lo toi ina pe ava atu motarata paie. A penda o whawhine matau ia I o vai le paie. Ia la lavon tātou whalolo, tele paie. Wa tū la I mai lana whanau ma whaafetai ia te ia, o lana tane foi, ua vivi ia te ia. Oka, o tolo mona o le tupu. Ai ua fia ni ana whaafetai ia patisepalon tinana o ina ia ma alofa ia te ia. Ia whapena foi la le whanau. E whaafetai ia tu lau whanau ia te oe. O lau tane foi. E mimita ia oe. Amen. Ia, whai puelua iwa. E to a tele whawhine a mio le lei I lātou. A oe ua whasilisili oe ia I lātou uma. O le moni mau lava le a Solomona. I lona tina to a tele whawhine au le lei. A e sili ai lava lo utina. Langai matau lo utina I le atua. Ia moni mau fo I whapena lau whanau. Ia moli mau whaapena lau tane. Po o ai lava le whawhine au le lei, e sili ai lava la uawa, e matau I le atua. Ai a le matau lo ta ua, mena a laina alu le tane tilo solo. Ai a matau ta ua I le atua. Se o lau kakalo lava e tau fia tama. Po o fea lava te no fo atu nei ala e no fo mai Samoa. O lau tatalo lava e tau fia tama. Ia. Ma fau mai ai al tama. Ia te oe. Ma fia tama. E wha manuia oe. Ma alofa ia te oe. Ma wha atau sau ofu fau. Ia Yesu.
Whaasilisili lava tātou e o tātou taito alua. Vi ia le ali. Oka. Mea nā le e whine matau ia Iova. Ma le tolu se fulu. O le matanga o fie e pepelo lea. O le mea whaatau waa le lale lei. A le whawhine ua matau ia Iova. E vi ia lava o ia. E se le mānai o le whawhine e matanga o fie i le atua. E le o tātou te unga. Ai o le mamalu o le atua e whaamatanga o fie ina tātou. Whai mai tala le tuspa ia. E whaamatanga o fie le atua le au whai pese pe au mai loa. E whaamatanga o fie le atua le mea o iailo na matanga o fie. Ea, e le ma whai lava e se penina po se mea ila i lalo nei. O na whaatusa i ai le taungatā o le whawhine e matau i ai Iova. A vatu ia te ia le fua o na lima, o ana ngā luenga foi, e vi ia ai o ia, i whaita toa. E le lei ale vi ia o tātou wa Yesu, ai le anga le nofo o tātou ma vivi i tātou, no winga le tala, a sua malia tātou ngā luenga, a vi ia le atua i tātou ngā luenga. Wa fia le atua ma vi ia tātou ma fai mai fo i lau tana ia te oe ma fai mai lau whanau whaafetai ma lo lava le alofa ia vi ia le atua ia ole upu le atua mo tātou ili nei tai au te waksau pati le atua ole whawhine matau ia Iova. Leise mea lalolangi nei e whaatusaina. O le whaamalosi fo i le mo tātou le au le EM. Tina. E le ngata i lau tane ma lau whanau. A le vau oe ma lesi tina. Ma anai e o le ata le na whai atu i nei. O le whealo whani o le tina. Maltamaa. O le loto o le tina i lana tane. O le alofa o le tane i lana ava. E whaape nale ka le sia e mana o ai le atua. Whai o e mau o le ka le sia e pa ia e le pōna e le aise ma numi. Ina ia vi ia ai le atua. Ia whaape nā lauta oto i le whatawhata o Yesu. E le mawhai e le kale sia palapala o na ta oto i le whatawhata o Yesu. Ai a whai o oe maa o le kale sia pa ia. So se taimi lava e te fia ta oto ai lo na whatawhata. Te ta oto atu. Ai fusi oe. Mana tātou te whatino ina le ata le ana whai atu i lunga nei. La tātou le pese, na ole itu ual tama. Na alu le al tina i le mea la ieilan tane. A whai ele o ilti na po le tane. Alu le whanau le mea na ieilo. Alu le whanau ilon tina, ma alu le whanau ilona. Lon tama. Tātou whaia le ata lea. Leanga o le ata tonu a le mana o i le atua. O le ka le sia whealo whani. A whai fo i e le aia se tauna e alu iai. Ma ai se tina e se ana e alu iai. Ma ai fo i se tina tele i masani ai. Se tina ele i sao ai lau pupula. A vea i el nei aso sao tina. Tātou te matua pa i ai lava. Te alu te tua i on talane mai whai ai. O te alofa ia te oi le alofa mai le atua.
Ai mai se atina. Feel free. A fai fo e tele o langona te alu ses. Ia. Ele a faina. Tu ai pe o ina. Ma e whawhetai le atua. I lau tina. I lau wawā. Ma lau whanau lai le fale. Ai po ai lava sesi o tu watu ia te oe. E te alu iai. Au le i whaai uina le tātou. Ngā lua e atu le atua I lau loto ma tātou. Uma lava le nei tae au. A le la au sumai lau whai bese tātou. Bese lea. Whai mai o le tina e matau e sili lo na tau I penina. Ia ola sesi a oe. Mea na e ese I alau tangata. Langa te whana uina le ola. E te whana uina tama. Ele ngata wa e avatu le ola I lau whanau. A ia ola sesi au. Lafo is whafi tauli o mamafa I lau loto. Alu il tangata le na whamalosi ai. A whai fo I le telu o mai nei tae au ta mamatina na e sa lua tau upu mai le fale. Ia le avanua le lei lava lea. Tatou tu lai mai. Thank you, Jesus. Ale tu ina tu tama. Ia. Tatou ngā lulu e whatas. Whanau. Ai fia sau I lau tama, ma sau lau tina fusi. Ma e whaafetai I lau tina. Whanau. Alu le mela I lau tina. Ma e whaafetai I le atua ona o lau tina. Atu ina tu tamata. Come and stand with your mom.
Yesu malfa Samoa. Tinama tua alala mai lalo tinama tua umina itu fanau. Can you pray for your nana or your mom? I want you to thank God for your nana, for your mom. Fai mail talal tuspaia. Wava ai maile atua ili tangata na nafaya. Elele lei be anofu to atas. Ona fai ai lele atua le fafine. O le fafine na te faaleleia le ainga. Fai maile o le tala le tuspaia. E si i le lima o le tamā i le atua. A o le fafine na te whana wina tama. Le winga o le tala. Tamā o le fausanga e te fausia ai le fafine na avatu ia te oi. O lo lima e si i le atua. Ele faua i lau manosi. Ele faua i lau pule. Ele faua i lau poto. E fau i lau lima e si i le atua. So your relationship, Father, your relationship with God will build your wife. For your wife will give birth to the whole family. Mea umalava maile manava o le fafine o tupe o fale mea umalava au maia e le atua maile manava o le fafine. Au ta ua tama o ta lima ia pa i le atua. O ta loto e pa i le atua. Ta ua mo le atua. Ai whaatino le fafine. Pe a le lei. Le vao oe ma le atua. Children, e iai le quality o lo tina. That's why I want you to pray for your mom. Pray for your mother. I want to whanoa noa lo tina. I want to fefe lo tina. I want to mai taita lo tina. That's why I'm after the many of a feeling to fear telei. Because I love my mom. I'm so close to my mom. Oh Lord, for woman we I love Tina. I like Tina. I pray for them. Talo la mamolato langa yaile mea fapito na faya ilato weleto. Mothers, you are made for a special from God.
tina si i leo lou lima i le atua ma e whawhatai i le atua. E manatu mai le atua i a te oe. E iai lou fausanga mai le atua. Te whawhatai i le atua. Hawhatai ta maa. Tai te whaamanuia tina o le maaola. O ai foi tina o malawa o loo mai moa mai malolotu mai le nei asu. Whaatasi mai mātou. In the name of Jesus, bless those mothers with such a blessing to know more about you, Lord God. I pray and I speak for your protections upon the mothers of this church. I pray and I speak for the deliverance of all the mothers, your healing upon them. Ile suafo Yesu o te tatalo, o te tautala, i o vavenga le atua, i tina umalava, o lo lotu mai, po lo o atu iai lo leo i le nei taia. Po feo le lalolangi o lo whaalongolongo mai. Vala au i lau whaamalo longa i lau puipuinga mo i lato. O ai u whaanoa noa. Oi o le atua mātou te mawhanawhana. Whawhitai e ta oto arieta i o au. E ta oto arieta i lau whatawhata Yesu. O le ata o lo alofaina o arieta. I lona fo'i atu i ate oe. Te whaamawhanawhana le whanau arieta. Te whaamawhanawhana le ainga o arieta. E te tāpena ina fo'i aso le lei. Ta mau ainga mo toi taimi ma toi aso arieta. Aftailo mātua atua le nei taia. We give you all the glory, Lord Jesus. Si leo tātou ni mai le atu. Ma tātou whawhitai atu i le atu. Whafofonga mai oe. Oe lo atua. I lau me pese. Ia whai mo vinga. Avele nei taimi. Awane i whamau mau. Ave amoe. Ilene aso. Lea ofiai. It's a for I lea retola. Pe au fiaino. Le vai o leola. O te le fefe. E te fatasi mai. So se meo te mana o mia. E te whamanina. Hawhia lo no foani vai a lene tama. Sisila mai lo whanau siti o vinga.
Aftai tama Matou te whafo I atu lo vinga Aftai lau upu moi matou Aftai au polkalame mo le asautina E sili lo matou whaftai lo matou langona ina o lo nganga pa ia mai matou Tuina tu foi lau kalesia e o mau manuia Fuanga ua whataoto o le aso Arieta Matou tutuina tu I o au Let your will be done Whaia lo finangalo lo matou atua Ia yo matou lunga lo manuia Lelo fatu no o Yesu Keriso E mafutaina I matou nei E o I le whamabau e whamabau lava That's why long for bless someone next to you. Amanuia leo yok tafa. Ya ona ya lalo maile lalo. Ia ona ole o nei le fia ave I tua le tino maliwo o le faltua I Arieta ona I tau ona iai foi lau fai pese o fai ngā loto ana nei o le tolu Ya mele tauna o aftai mol por kalame nei fiafi o liaso anai tele por kalame la satina ai semana ia ai satina masina uma ya ai aftai le tua ya tasia ai las aftai ya tu son uma Ya tapena ina o le sautina malol fai me fai o matou tama I fatoa o ai te matama pe o McDonald ya o tina ya la tou ale fai fo ilma tatou fia ai aftai tama I lautou so soni fo imale a wai sauninga ma tapenanga fo yo le tina Ya, upewa masani la tava ai e ila la e yutina yasu sa uma ya ia le ali o tamalia ta ita alu atu per faingo o fortina e ole ai ia lava foi le na ai fafte tele lava o por kalame ole nela uma no totu le fai lautusi Ya mo por kalame o le aso o faltua ya Arieta ya ai manuia le aso I le lofo le tua faftai o fai pese o langalai so tato mela na nei ala tua tu fai lutus tai sorry oh okay yeah not okay yeah okay yeah tato fai lutus mai Siva,
tua mo e se fai vinga ya so so e si va mai la ia masabi ale tua e paia ana tua e rico na fai vinga fatami lo so ama e vivi e va me ona sola e se ai o le fili e sa le na le fai vinga le anana ma le fama oni o la vinga le sua le sama ulu I fai so le fa fenza I ona lo so ama le vinga si anzu oli mai lunga mai alanga le paia o Yesu le fai soa e uno fale a sua ile sama fana wale sua passioni mai le sua ana tua ieri come fai vinga faccia milo so ama e vivi e madeo non sola e se io le fili le saua le nao le fai vinga le amama ma le fama ogni ora vinga le sua le sama ma le fama ogni ora vinga le sua le sama Te whalapo mena pati le nai nei tai au.